Masakan bintang terbit tinggi. Kalau tidak dikatakan perjuangan, masakan saya hadir kemari. Andai patah saya Raja Wali, bertongkat dagu saya kemari. Bukan mencari calon istri, izinkan saya pulangkan perkenalan diri. Alhamdulillah kami diberi Muhammad Arhad bin Zulkifli. Saat ini sedang menuntut di Universiti Putra Malaysia dan bekerja sebagai tutor di Universiti Putra Malaysia dan melanjutkan pelajaran di bidang master saat ini. Alhamdulillah saya baru sahaja bergabung dengan keluarga besar Akademi Nusantara. Hampir 2 bulan saya berada di sini dan saya sudah mula merasakan transformasi baru dalam diri saya dan saya melihat ini terjadi dalam Akademi Nusantara. Berikan tepukan dulu untuk Akademi Nusantara. Seperti yang kita sedia maklum, hari sebentar tadi Saudara Hafizi merupakan senior saya sewaktu di Universiti Putra Malaysia. Sering memberikan kata-kata nasihat dalam pidato. Ya, saya begitu menanggapi. Tapi alhamdulillah, kami seperjuangan kembali ke dalam Akademi Nusantara untuk memartabatkan pidato Nusantara ini. Mari kita sorot kembali apa sebenarnya yang terjadi. Kenapa kepentingan untuk kita mempelajari ilmu pidato ini? Mari kita lihat kekuatan bangsa dahulu, misalnya bangsa Jepun. Dahulu bagaimana Jepun itu sebuah negara yang tertutup. Minta maaf kalau saya bercerita tentang sejarah. Di sini ramai guru sejarah, antaranya Cikgu Syariah yang mengajar di Malaysia, bertegur saya. Bangsa Jepun itu merupakan bangsa yang tertutup pada asalnya. Tetapi ketika Maharaja Meiji mengambil alih pemerintahan daripada shogun-shogun, yang itu yang terakhir Shogun Tokugawa mengambil alih dinasti Tokugawa ketika itu, akhirnya pidato hebat, pidato agung yang dilakukan oleh Maharaja Meiji berjaya menyatu, membuka mata hati rakyat Jepun untuk membuka pasaran luar mereka menjadi sebuah negara yang terbuka. Akhirnya kita melihat pada awal abad ke-20 hari ini, Jepun menjadi sebuah kuasa besar. Memang mereka hebat dalam bidang ekonomi, mereka hebat dalam bidang sosial, tapi permulaannya dengan sebuah pidato. Mari kita dekatkan lagi, mari kita dekatkan lagi. Sekitar kita sahaja. Negara jiran kita, Indonesia, berjuang pada tahun 55 dengan presiden ketika itu Presiden Soekarno atau lebih dikenali sebagai Bung Karno. Dengan pidato penghabisannya mengasak, menggugah hati nurani setiap bangsa Indonesia itu untuk bangun berjuang. Walaupun ketika itu seorang ibu mendukung anaknya dengan memegang bulu runcing untuk melawan Belanda, untuk melawan bangsa Jepun ketika itu menjajah. Tapi apa yang menyebabkan mereka bangun? Pidato. Mari kita lihat lagi bangsa kita sendiri. Bagaimana pada tahun 1946 ketika itu Dato' Muhammad Jaafar. Hari ini kalau kita tanya kepada anak-anak kita, adik-adik saya di sekolah, siapa Dato' Muhammad Jaafar? Mereka sudah tidak mengenali siapa tokoh negara tersebut. Mereka mungkin lebih mengenali Jaafar On, Siti Nurhaliza. Itu yang mereka lebih kenali. Tapi jika kita tanya ke mereka siapa itu Jaafar, siapa Tunku Abdul Rahman, siapa Tun Abdul Razak, mereka tidak kenal. Dan ketika itu Dato' Jaafar melakukan, mengapi-apikan semangat rakyat tanah Melayu ketika itu dengan pidato. Tidakkah kita sadar bahwa kepentingan dia itu amat penting? Jangan katakan, lihat bagaimana Hitler menggunakan pidato, walaupun ideologinya salah, tetapi dia percaya menyatukan bangsa Arya, bangsa Jerman untuk menentang, menghapuskan kaum Yahudi daripada bumi Jerman. Lihat, dengan menggunakan pidato, Stalin, Mussolini, Mahatma Gandhi, mereka adalah pejuang-pejuang yang menggunakan pidato. Hari ini saya lihat, saya sendiri sebagai pelajar universiti, sebagai graduan yang saat ini sedang menuntut di bidang sarjana, merasa
itu. Alhamdulillah, hampir 2 bulan selama ini, saya hanya kalau bercakap macam ini, menggigil saya. Berkencing saya depan ini. Betul. Tapi apa yang menyebabkan saya menjadi sebegitu bersemangat hari ini? Karena saya melihat guru saya yang tidak pernah dia kenal arti lelah. Melihat visi beliau, memartabat tingkat intelek. Seterusnya, yang ingin lahirkan daripada Akademi Nusantara ke arah melahirkan insan cemerlang yang benar meluahkan kebiasaan secara demokratis, meyakinkan dan bersistematik. Lihat, visi yang cukup hebat yang ditunjukkan oleh guru kita di Akademi Nusantara. Harusnya kita mengambil inisiatif untuk bersama-sama melebarkan sayap perjuangan Akademi Nusantara, melebarkan pidato Nusantara untuk bangsa kita. Bangsa kita tidak boleh dijajah lagi, bangsa kita tidak boleh ditindas lagi. Seharusnya bangsa kita harus bangkit menjadi sebuah bangsa yang berjaya. Ini yang kita mahukan. Dan ingatlah seperti kata bapak guru saya, apabila Anda berjaya menguasai ilmu, maka Anda berjaya menguasai dunia. Seperti perjuangan guru saya, hari ini ada perjuangan, esok ada penanganan, dan lusa ada kemenangan. Dan bersama-sama kita hari ini bersatu-padu untuk bersama-sama meningkatkan balik khazanah yang selama ini sudah tinggalkan. Pantun saja, pidato yang selama ini mengapi-api, menggugah semangat pejuang-pejuang terdahulu. Mari bersama bangsa kita abad ke-20 ini bersama-sama menuntut seperti saya katakan kepada guru saya. Pada tahun 80-an, pada tahun 90-an, jika kita tidak menuntut dengan Robert T. Kiyosaki, tidak menuntut dengan Zig Ziglar, tidak menuntut dengan Peter Drucker, kita bukan orang yang hebat di zaman itu. Tapi hari ini, tahun 2010, masuk 2011, jika kita tidak menuntut dengan ikon pidato Malaysia, Dato' Dr. Syed Ahmad Al-Fatih, maka kita adalah orang yang rugi kerana kita akan bersama mengubah destinasi bangsa kita menjadi sebuah bangsa yang berjaya. Untuk itu, rekan saya paling penting mancing ikan, tapi terubah membawa umpan. Yang berat jadikan paduan, yang buruk jadikan sempadan. Jumpa Anda di puncak jaya, jaya dunia, jaya akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.